פיין, גיימיר אנהייבן דא מ'האלט דף פ ו עמוד א' די משנה. היום חמשה ימים לעומר, זאגט די הייליגע משנה, שלשה זיתים הן, ס'דא דריי מיני זיתים, okay, ובהן שלשה שלשה שמנים. okay, so, שלשה זיתים מיינט, זאגט רש"י, אז דא דריי harvests פון זיתים. ס'דא דריי harvests פון זיתים, און אין יעדע איינס האט מען, איז יעדע production גיבט ארויס דריי אנדערע quality שמן. okay. הראשון, מגררו בראש הזית, וכותש ונותן לתוך הסל. רבי יהודה אומר, סביבות הסל זה הראשון, חוזר וטוען בקורה, דאס איז דער צווייטער, רבי יהודה אומר באבנים, זה שני, חזר וטחן וטען, זה שלישי. okay, לאמיר זען נאכאמאל, שטאטער. די ראשון איז אזוי, מגררו בראש הזית, so, די top פון די בוים, וואס דאס האט די מערסטע sunlight, so דאס ווערט די ערשטע, דאס איז די בעסטע סחורה, so דאס, מען נעמט עס אראפ one by one, און מען smash ט עס. מען לייגט עס אריין אין א סל. okay. איין מינוט, יא, איין מינוט. so מען שטייט דא אויבן אין די בוים, מען לייגט אריין אין די basket, יא די סל, א סל איז אזא basket וואס איז געמאכט פון אזוי אזוי די בלעטער, so ס'קומט ארויס, יא, ס'איז נישט קיין ס'נישט קיין פאס, so מ'לייגט א כלי אונטער דעם, so די ערשטע די ערשטע production איז אז מ'נעמט מ'צושמעט עס, מ'smash ט עס, זעט אויס אפילו מיט די הענט, כ'ווייס אפילו נישט מיט וואס מ'smash ט עס, okay, לאמיר זען, אונז גיימיר אויסגעפינען דא eventually, מ'לערנט דאך דא צוזאמען, איז נאכדעם די צווייטע איז אז מ'נעמט אלעס אראפ פון די בוים, איז אזוי, די תנא קמא זאגט אז וכותש ונותן לתוך הסל. okay. יא, לייגטס אריין אין דאס איין מינוט. יעצט. יא, דאס גייט זיין פון די מנורה. רבי יהודה זאגט, ניין, איך פרוביר צו פארשטיין די מחלוקת צווישן רבי יהודה און תנא קמא. רבי יהודה זאגט, so ס'איז משמע פון תנא קמא אז דאס וואס איז אין די סל, דאס איז די ערשטע, דאס איז די ראשון. און רבי יהודה זאגט אז נישט אין די סל איז די ראשון, דער וואס איז אינדערויסן פון די סל איז די ראשון. ווייל אין די סל איז אנגעשמירט, ס'איז שמוציג. אזוי פארשטיי איך יעצט. okay, לאמיר גיין ווייטער. איז פיין. יא. יא איך פארשטיי. נאר מיין שאלה איז וואס איז די מחלוקת צווישן רבי יהודה און תנא קמא? נו פיין, דאס האב איך געזאגט. okay. ווי האלט מען דא? so דאס איז די ראשון. די שני איז, חזר, נאכדעם וואס מ'האט גענומען די בעסטע quality זיתים, און מ'האט עס כותש געווען, און מ'האט עס אריינגעלייגט אין די סל, עס האט ארויסגערינען דערפון, און דאס איז די ערשטע. האט מען גענומען די זיתים וואס זענען אין די סל, און מ'האט עס, און מ'האט עס געפרעסט. יא, ביז יעצט האט מען נישט געפרעסט, מ'האט עס צובראכן, מ'האט עס צושמעטערט, מ'האט עס נישט געפרעסט. יעצט גייט מען עס פרעסן. מחלוקת איז צו מ'פרעסט עס מיט א שטיין, אדער מיט א beam. די beam איז heavier ווי א שטיין. ווייל די beam איז א ריזיגע ריזיגע heavy beam. so, יעצט again, די די function פון פרעסן איז, ארויסנעמען שמן פון די זיתים, פון די fruit, נישט פון די פיץ. יא? so, ראשון איז די ממש די ערשטע זאך וואס די קוועטשט, קוועטשט מיט די הענט מסתם, און דאס קומט ארויס. דאס איז ראשון, דאס איז די בעסטע, דאס איז געוואלדיגע oil. נאכדעם פרעסט מען, פרעסן איז די צווייטע quality. נאכדעם grind ט מען, און פון די פיץ נעמט מען ארויס oil, דאס איז די דריטע. so דאס זענען די דריי qualities פון שמן. היינט איז דא אלע מיני שמן. sure. כ'מיין די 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 נר למאור וואס מען פארקויפט קומט פון קומט קומט פון די פיץ. מיין איך. דארף פרעגן בענצי. צו עסן ווייס איך נישט. אבער למאור איז עס גוט, יא sure. Pomace oil, יא. דאס מיין איך איז פון די פיץ. אבער דאס, again, דאס דאס עסט מען נישט. איז ביי די, מען קען עס עסן, לכאורה קען מען עס עסן. אבער פארוואס זאל מען עס נישט קענען עסן? סתם קען מען עס עסן. איז אזוי. ראשון, די ערשטע איז למנורה, און די אנדערע צוויי איז למנחות. שלישי, עוטנו בבית הבד עד שילקה, ומלאהו, ומנגבו בראש הגג. Okay, א רגע, איך פארשטיי נישט ווי מען גע jump ט צו שלישי. וואס הייסט שלישי? שלישי צו וואס? די דריטע harvest? די דריטע production? א מינוט איך מוז זעהן. אדער כ'האב גע jump ט אין די משנה, לאמיר זעהן. השני, יא כ'האב גע jump ט. השני, מגררו בראש הגג וכותש, ונותן לתוך הסל. Okay, ס'איז ווייטער די זעלבע זאך, נאר ס'איז שוין נישט בראש ה, ס'איז נישט בראש האילן, ס'איז נישט בראש הזית, ס'איז בראש הגג. פארוואס בראש הגג? ווייל ס'ווערט נישט ripe אויף די אויף די בוים. ס'ווערט נישט אינגאנצן ripe אויף די בוים ווייל ס'זיצט נישט אין די זון. so מסתם דארף מען עס ארויסלייגן אויף די גג, און ניין, רשי זאגט דאך נישט, I'm sorry. רשי זאגט אז בגג מיינט אז ס'איז די צווייטע level, פשט איז אזוי, די בוים איז א הויכע בוים, און די העכסטע part דאס איז די ערשט, און די בראש הגג מיינט דאס וואס איז parallel צו די גג. יא, און נאכדעם דאס איז די צווייטע production, השני מגררו בראש הגג וכותש ונותן לתוך הסל. רבי יהודה אומר, סביבות הסל זה ראשון, טעון וקונה, רבי יהודה אומר באבנים. ווייטער זעלבע מחלוקת ווי פריער, זה שני. חזר וטחן וטען זה שלישי, הראשון למנורה והשני למנחות. ס'איז דא ווייטער, יא, אזוי ווי פון די ערשטע production האט מען גענומען, האט מען גענומען די ראשון למנורה, דאס איז again, וואס איז ראשון? למנורה איז מגררו וכותשו, דאס איז, דאס איז, דאס איז דאס. יעצט, פאר די מנורה מעג מען צוקוועטשן, נאר מען פרעסט נישט. די פרעסן, פרעסן האט מען נישט געטון פאר די מנורה, נישט די פרעסן און נישט צומאלן. שלישי, עוטנו בבית הבד, okay. דאס איז, מען נעמט די כלי I guess, מען נעמט, מען נעמט א די bucket, יא, בבית הבד עד שילקה, אי עד שילקה, ומלאהו, ומנגבו בראש הגג, okay, so basically ווי ס'זעט אויס איז אזוי, ס'זעט אויס אז אזוי, ס'דא, מ'האט אראפגענומען די. מען האט גע pick ט די rest פון די lower level, מען האט עס אריינגעלייגט אין אזא bucket, מען האט עס גענומען צו די press, צו די בית הבד, אבער דאס זענען נאכנישט אינגאנצן ripe, so דאס דארף זיצן ביז ס'ווערט ripe, so דו קענסט נאר נעמען די וואס איז ripe. די פראבלעם איז בשעת ס'זיצט און ס'ווערט ripe קומט ארויס דערפון בעצם, ס'רינט ארויס פון די זיתים אביסל, וועגן דעם דארף מען עס אפוואשן, ווייל דאס איז נישט קיין oil, דאס איז נישט קיין גוטע זאכן, איז ווייטער דאס איז די דריטע production, און אלע אנדערע זאכן איז די זעלבע ווי פריער, נאר ס'איז דאך רבי דומה איז יוז עס זאל ראשון, טעון וקורא רבי דומה באבנים, שני חוץ וטען, זה שלישי ראשון למנורה והשני למנחות. ס'איז דא דריי productions, די ראשון שני און שלישי און אלע productions זענען די זעלבע. די ראשון איז צו קוועטשן מיט די הענט, די צווייטע איז מיט א press, און די דריטע איז צומאלן. יא, און אלע פון די געבן ארויס oil, און אלע זענען כשר oil. נאר די ראשון איז כשר למנורה, און די שני און די שלישי זענען כשר למנחות. יעצט, וואס איז די ערשטע production? די ערשטע production איז בראש האילן, די צווייטע איז בראש הגג, און די דריטע איז בעצם די אלע איבעריגע וואס מען נעמט אין די pail, און דאס איז אין די בית הבד, און דארט דאס. און נאכדעם האבן מיר געזען א מחלוקת, ס'איז אפאר מחלוקת'ן. ערשטנס צו מען פרעסט עס מיט א קורה, אדער מען פרעסט עס מיט אבנים. דאס איז מחלוקת number one, רבי יהודה זאגט אז א קורה איז צו heavy, ס'איז כמעט אזוי ווי צומאלן, און ממילא איז מיט די קורה מאכט מען עס נאר מיט אבנים, און די מחלוקת פריער איז געווען פון ווי נעמט מען די ראשון, די ראשון נעמט מען פון די שולי הסל אדער פון סביבות הסל. Okay. רבוני. מגררו תנן, או מגלגלו תנן. Okay, מגרגרו מיינט לכאורה אראפנעמען איינס ביי איינס, דאס מיינט מגרגרו. Okay, מגלגלו מיינט אז מגלגלו זאגט רש"י מיינט אז מ'לאזט עס ווארטן ביז ס'ווערט ביז ס'ווערט ripe. So, דאס איז מגרר און דאס איז מגלגל. So, וועלכע איז עס? וואס האט מען געטון? תא שמע. יא. Meaning וואס וואס איז again, מחלוקת דא איז, מגרר מיינט אז מען נעמט one by one, נעמסט one by one מיינט אז דו נעמסט אפילו בראש האילן, דו נעמסט נישט יעדע איינס, מען נעמט דאס איז ripe און דאס איז נישט, לאזט מען דארט און מ'וועט עס קומען מארגן נעמען. מגלגלו מיינט אז מען ווארט ביז די גאנצע זאך ווערט גרייט און נאכדעם אויף איינמאל harvest מען די גאנצע בוים. תא שמע. תניא שמן זית. מזיתו. Okay. וואס מיינט מזיתו? דאס מיינט אז ס'קומט אז די שמן קומט כאילו אליין ארויס פון די זית. מכאן אמרו זית ראשון מגלגלו בראש הזית וכונסו לבית הבד, טוחנו בריחיים, ונותנו בסלים. שמן היוצא ממנו זה היה ראשון. וואס? יא, יא, איין מינוט, ערשט לאמיך זען, ווייל איך פארשטיי נישט די טוחנו בריחיים פארשטיי איך נישט. די טוחנו בריחיים, איך האב געמיינט אז טוחנו בריחיים איז א שלישי. ער זאגט אז דאס איז א ראשון. Okay, לאמיר זען א מינוט. די ברייתא על כל פנים, יא, ס'שטייט פון דא זע איך מגלגלו, ווייל ס'איז מזיתו, ממש ס'קומט פון זיך אליין, זעט אויס די גאנצע זאך איז שוין ripe. און ס'שטייט נישט דא מגרגרו, יא? ס'שטייט דא בפירוש שטייט מגלגלו. יא, מכאן אמרו, זית ראשון מגלגלו, בראש הזית, יא בפירוש, וועגן וואס דארף זיין מזיתו, עס דארף אליין קומען, מגלגלו בראש הזית, וקונצו לבית הבד, מען נעמט צו די בית הבד וטוחנו בריחיים, ונותנו בסלים, שמן היוצא ממנו, זה היה ראשון, טעון בקורה, שמן היוצא ממנו זה היה שני, וחזר ופרק, טחן וטען, זה היה שלישי, ראשון למנורה ושאר למנחות. איין מינוט וכן זה היה שני וזה היה שלישי, טענה'ן בבית הבד, עד שילקה ומעלה לראש הגג ועושה עושה כמין תמרה עד שיזובו מימיו. וואס הייסט עושה עושה כמין תמרה? אז ס'ווערט אינגאנצן ripe לכאורה. וואס מיינט עושה עושה כמין תמרה? ניין ס'מיינט מ'מאכט א גרויסע pile דערפון. מ'מאכט א גרויסע pile דערפון ביז ס'ווערט ripe. וקונצו לבית הבד וטוחנו בריחיים ונותנו בסלים שמן יוצא ממנו זה היה ראשון, טעון בקורה שמן יוצא ממנו זה היה שני, פרק, חזר וטחן וטען זה היה שלישי, ראשון למנורה ושאר למנחות. אה, רבי יהודה אומר לא היו טוחנים בריחיים אלא כותשין במכתשת. איז, אה, איז לא היו טוחנים בריחיים בכלל. כאילו I guess, וועלכע רעדט ער פון? די זית ראשון איז מען נישט, איז מען נישט כותש, איז מען נישט, I'm sorry, איז מען נישט טוחן, מען איז נאר כותש. ולא יותר מקורא אלא באבנים ולא בסלים אלא בסביבות הסל. זאגט די גמרא איין מינוט לאמיר ענדיגן ביז די משנה נאכדעם וועלן מיר זיך אפשטעלן פארשטיין וואס דאס מיינט. זאגט די גמרא הא גופא קשיא, כותש מני רבי יהודה, תוכי הסל אסור לרבנן. זאגט די גמרא הייתא אזוי גוט ביי די גמרא beautiful. וואס איז דא געשטאנען? געשטאנען אזוי. ס'דא דא, לאמיר מאכן, לאמיר עס אלעס צוריק ברענגען א מינוט. רבי יהודה די גאנצע צייט איז סאך מער concerned ווי די תנא קמא וועגן די זיתים. יא, למשל רבי יהודה זאגט אז מען נעמט נישט פון פון די סל, מען נעמט פון סביבות הסל, פון דאס איז ארויסגעקומען פון די סל, ווייל אין די סל איז דא שמוץ מיט זאכן, און וועגן דעם זאגט מען נעמט ארויס פון די סל. רבי יהודה לאמיר זאגן זאגט אז מען איז טוען באבנים נישט בקורה, ווייל בקורה איז צו שווער. So וועגן דעם, און אויך רבי יהודה זאגט אז מען איז כותש ל פאר ראשון איז מען נישט טוחן, מען איז נאר כותש. לכאורה לויט די תנא קמא וואס הייסט איז מען טוחן? די חילוק איז מסתמא צו מ'איז טוחן די fruit אדער מ'איז טוחן די פיץ, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט, ווייל איך פארשטיי נישט לויט די תנא קמא אין די ברייתא ווי קען מען טוחן זיין די ראשון? So לכאורה לויט די תנא קמא איז מען טוחן לויט די תנא קמא וואס? וואס איז די חילוק צווישן די ערשטע און די דריטע? איז די ערשטע, ווי איך פארשטיי, איז ווי אין די משנה אין אנהייב האט אויסגעזען אז די ערשטע איז מען כותש, יא, meaning מען נוצט נישט אלע force אין די וועלט, און די דריטע איז מען טוחן. דא שטעלט זיך אויס אז אפילו די ערשטע זאגט די תנא קמא פון די ברייתא, נישט די תנא קמא, די תנא פון די ברייתא, נאר דא איין תנא אין די ברייתא, אז די ערשטע איז מען טוחן. יעצט רבי יהודה זאגט by the way אין די ברייתא אז אז אפילו די ערשטע מוז אויך נישט טוחן. די פראבלעם איז די ברייתא איז א סתירה מיניה וביה, פארוואס? ווייל די ברייתא זאגט, די ברייתא זאגט אז on the one hand זאגט ער אז מ'איז אז מ'איז טוען באבנים, I'm sorry מ'איז טוען בקורה, איז דאס איז נישט ווי רבי יהודה, און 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 יא דאס איז די סתירה וואס די גמרא פרעגט, און יא די די גאנצע תוך הסל מיט די קורה מיט דעם איז אזוי ווי די תנא קמא, און כותש וואס זאגט די תנא פון די ברייתא? ער זאגט מ'איז טוחן. הרי הוא גיב קשיא, כותש מני רבי יהודה. ווי שטייט כותש? אה, די קשיא איז אויף אונזער משנה. זייער גוט, די קשיא איז אויף אונזער משנה. אונזער משנה זאגט אז די ראשון איז מען נישט טוחן. אונזער משנה זאגט אז די ראשון איז מען כותש. און נאר, יא, וואס איז די סדר אין אונזער משנה? כותש, פרעסן, וואס איז די לשון אין די משנה? טוען בקורה אדער באבנים, און די דריטע איז טוחן, דאס איז אין אונזער משנה, און דאס by the way איז זייער א logical יא, עס איז שווערער שווערער און שווערער, און דאס איז די סדר אין די משנה, און דאס איז די סדר לויט רבי יהודה. די פראבלעם איז אבער אז אונזער משנה בנוגע כותש האלט ווי רבי יהודה, אבער בנוגע די סביבת הסל און די תוך הסל, און בנוגע די אנדערע זאך די אבנים און די קורה דארט האלט ער נישט ווי רבי יהודה, זאגט די גמרא ס'איז סתירה מיניה וביה, זאגט די גמרא די תנא פון די משנה, סבר כרבי יהודה בחדא פליג כרבי יהודה בחדא, די part איז beautiful. די איינציגסטע זאך ווי איך בין אביסל stuck איז די תנא קמא פון די ברייתא, וואס האלט ער די ראשון, מיט וואס איז די ראשון special? די ראשון איז מען טוחן, איז לכאו' וואס? די דריטע? די ערשטע. די ערשטע איז מען טוחן. ניין, די תנא קמא פון די ברייתא זאגט אז מען איז טוחן די ערשטע. so וואס איז די חילוק צווישן די ערשטע און די דריטע? כ'מיין ווען מ'איז טוחן. קען זיין שפעטער. שפעטער איז טוחן אוודאי. ניין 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 ניין. ניין דער ראשון איז טויט. דאס איז די מחלוקת רבי יהודה און תנא קמא אין די ברייתא. אנהייב. אנהייב. יא, נעמסט עס אראפ. קאנסט לבית הבד און מ'איז עס טוחן. אז זאל תנא, יעצט רבי יהודה דינגט זיך, די תנא פון אונזער משנה איז אזוי ווי רבי יהודה אז מ'איז כותש מ'איז נישט טוחן. אבער איך בין נישט מצליח צו פארשטיין וואס איז די. ס'איז א אנדערע מין תוכן? פארוואס זאלסטו זאגן אזוי? ס'האט געהאט א צד פון זאגן אז דער ראשון איז איז מען טוחן, די ראשון פון די ראשון קען מען טוחן זיין, קיצור למעשה די גמרא איז אין די ברייתא מביא נישט אזוי. נאכאמאל, די אמת איז אז די, יא, איז בסדר, די ערשטע טוחן, די ערשטע טוחן איז ווען ס'איז נאך פול מיט שמן זית, איז פאר מ'האט עס געפרעסט, יא, פאר מ'האט עס געפרעסט, די דריטע מאל איז שוין א צווייטע טחינה, און נאך א, נאך א פרעסן, דאס איז ממש די שוואכסטע quality. פיין, בסדר, ס'איז נישט קיין גרויסע פראבלעם. okay. הראשון שבראשון, אין למעלה ממנו, השני שבראשון, והראשון שבשני, שווין. Okay, יעצט אונז האבן דא דריי sets פון דריי, צוויי sets פון דריי. אונז האבן דריי productions, און יעדע production איז דא דריי levels. So וואס זי זאגט איז אזוי, די ראשון שבראשון איז top quality. יעצט, די צווייטע פון די ערשטע און די ערשטע פון די צווייטע זענען די זעלבע. יא, הראשון שבראשון אינו למעלה ממנו, שני שבראשון והראשון שבשני שווין, השלישי שבראשון והשני שבשני והראשון שבשלישי שווין. Okay, so דאס איז די, again, לאמיר דא האלטן קאפ. נאכאמאל? Okay, just אזוי, האסט, לאמיר גיין, איין מינוט, איין מינוט, לאמיר דא גיין, לאמיר דא גיין אזוי. אונז גייען מיר רופן די דריי productions A, B און C, און יעדע איינס האט one, two, three. Okay, so A one איז אלפא, נישט דא בעסער פון דעם. מסתם אויכעט C three איז די ערגסטע. יא, יעצט, ס'זאגט עס אזוי, A two און B one זענען די זעלבע. Okay, A three, B two און C one זענען אלע די זעלבע. A three, B two און C one זענען אלע די זעלבע. B two, ניין, B three און C two זענען די זעלבע, און C three איז די דאס. Okay, זייער געשמאק. לאמיר זען אינעווייניג. הראשון שבראשון, אינו למעלה ממנו. שני שבראשון והראשון שבשני, שוב. השלישי שבראשון והשני שבשני והראשון שבשלישי שוב. השלישי שבשני והשני שבשלישי שוב. השלישי שבשלישי אינו למטה ממנו. איז אזוי. אף כל המנחות בעצם, אלע מנחות אויך, אזוי ווי די מנורה, ווען די מנורה געדארפט זיין שמן זית זך, וואס מיינט שמן זית זך? די בעסטע, די ראשון שבראשון, נישט נאר די ראשון שבראשון גראדע, די ראשון, A one, B one און C one זענען אלע, זענען אלע כשר למנורה, ווייל אלע זענען שמן זית זך. יעצט אפילו ראשון שבראשון איז די בעסטע, אבער ראשון שבשני און ראשון שבשלישי זענען אויך סוף כל סוף שמן זית זך, ווייל מ'האט עס נישט טוחן געווען, און על כל פנים לויט רבי יהודה, און מ'האט עס נישט געהאט געפרעסט, so דאס איז נאך זך, דאס איז נאך די בעסטע quality וואס די זית קען ארויסגעבן, איז בעצם אף כל המנחות היו בדין שיטענו שמן זית זך. מה מנורה שאינה טעונה, ווייל א קל וחומר, מה מנורה שאינה לאכילה טעונה שמן זית זך, מנורה שאינה לאכילה אינו דין שיטענו שמן זית זך, לכאורה עפעס וואס איז לאכילה אזוי ווי אונז, אונז, מען נוצט פאר די מנורה און פאר שבת לעכט נוצן אונז pomace oil, אפילו א oil וואס איז יעצט נישט שמן זית, ס'איז א חוץ וואס איז לכתחילה שבלכתחילה, מען קען קויפן בעסער, אבער איך ווייס אויך נישט דא יש אומרים דא ענין אין דעם, אבער עפעס איז נישט לאכילה איז זיכער אויף א שוואכערע אויף א שוואכערע quality, איז דא בעצם איז אויב אזוי וואלט די מנחה זיכער געדארפט זיין שמן זית זך, תלמוד לומר זך כתית למאור ואין זך כתית למנחות, ס'איז א גזירת הכתוב, כתית למאור ולא כתית למנחות. פיין, וואס? יא, יא אבער ס'האט נישט, מ'האט עס נישט געטון. זאגט די גמרא שווין, והאמרת ראשון למנורה והשאר למנחות. ווי קענסטו זאגן אז די אז ווי קענסטו זאגן אז B one איז די זעלבע ווי ווי A two? אויב אזוי וואלט A two געדארפט זיין כשר פאר די מנורה. ניין, נאר A one. A one, B one און C one זענען גוט פאר די מנורה. פרעגט די גמרא, דו זאגסט מיר אויב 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 B one וואס איז כשר פאר די מנורה איז די זעלבע ווי A two, איז פארוואס איז A two נישט כשר פאר די מנורה? און מיט דעם אז A two איז נישט כשר פאר די מנורה וואלט B one אויך נישט דארפן זיין כשר פאר די מנורה. זאגט די גמרא, שוין, והאמרת ראשון למנורה והשאר למנחות, אמר רב נחמן בר יצחק, מאי שוין שוין למנחות? ניין, כ'האב דאס נישט ליב. וואס? ס'איז אינטערסאנט, ניין. די אמת איז, די אמת איז אזוי, מצד quality, איך ווייס נישט צו ס'איז דא דא א ווארט אין quality, ס'איז דא א ווארט אין זך, אז ס'טאר נישט זיין כתית, ס'טאר נישט זיין געפרעסט, ס'טאר נישט זיין געפרעסט פאר די מנורה, יעצט ביסט גערעכט, בעצם quality wise איז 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 A two בעסער ווי C one, right? A two איז בעסער ווי C one, איי אויב אזוי פארוואס איז A two נישט כשר פאר די מנורה און C one יא? ווייל סוף כל סוף במציאות איז C one נישט געפרעסט און B two B one איז יא, I'm sorry, און A two איז יא געפרעסט. So, so, יעצט, אפילו איז אזוי, so וואס ער זאגט דא איז, אז אז A two איז, אז B one איז כשר למנחות. די אז אזוי ווי, אזוי ווי A two איז כשר למנחות, איז B one, וואס בעצם איז מנורה territory, איז אויך כשר למנחות. אף כל מנחות היו בדין. תנו רבנן, זך אין זך אלא נקי. וואס מיינט זך? ריין. רבי יהודה אומר כתית, אין כתית אלא כתוש. אז כתוש מיינט געפרעסט, געקלאפט. אין א מכתשת, נישט אין א, נישט אין א press, נישט אין א olive press, נישט נישט אין א, נישט נישט צומאלן, נישט צומאלן, נאר מיט כתישה. כתית למאור, אין כתית אלא כתוש. יכול יהא זך כתית פסול למנחות. וואלסטו געטראכט אז דאס וואס איז גוט פאר די מנורה איז גוט נאר פאר די מנורה און פאר די מנחות איז נישט כשר? meaning A one, A, די one, סיי פון A B און C, וואס זיי זענען אלע כתית, זיי זענען נישט, זיי זענען כתוש, זיי זענען נישט מיט א ריחיים. אפשר וואלטן זיי נישט געווען כשר למנחות? ניין, שטייט אין פסוק ושונא סולת בלולה בשמן כתית, אם כן מה תלמוד לומר למאור, אלא מפני חסכון. אה, מפני תורה חוץ ממונו של ישראל. פשט איז אזוי, ס'איז דא אסאך מער מנחות ווי מנורות, ס'איז דא איין מנורה וואס מען צינדט איינמאל א טאג, און וועגן דעם צו מען דארף נוצן extra virgin cold pressed olive oil, אויב דאס גייט מען דארפן נוצן פאר אלע מנחות, איז יא פשט איז אזוי, אויב איך קען מאכן א second און א third run פון די זעלבע זיתים, שפאר איך זיך א געוואלד מיט געלט. איז וועגן דעם די תורה, תורה חוץ ממנו של ישראל, אוודאי פאר מנחות איז איז one כשר, A one B one C one איז אלץ כשר למנחות אויך, נאר די תורה איז זיך נישט מחייב צו נוצן פאר מנחות one, ווייל ס'איז דא אזויפיל מער מנחות, איז דא ערשטנס יעדן טאג מנחות, נישט די כהן גדול ברענגט א מנחה, די איז דא איז דא מנחות מיט די מיט די מיט די מיט די תמידים, טויזענטער מיליאנען אידן ברענגען מנחות, מנחות איז מנחות איז אסאך מער שכיח, יעדע מענטש וואס ברענגט קרבנות ברענגט מיט דעם סולת מיט דאס, איז וועגן דעם איז די תורה נישט מחייב צו נוצן כתית למנחות, תורה חסך ממנים שעשו. צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, אמר רבי שמואל בר נחמני, אליך ולא לי. וואס הייסט ויקחו אליך? אליך מיינט נעם פאר דיך. וואס הייסט נעם פאר דיך? לכאורה איז עס פאר די עבודה. אמר רבי שמואל בר נחמני, אליך ולא לי, לא לאור אני צריך. יא, איך דארף. שלחן בצפון ומנורה בדרום. אמר רבי זריקא, אמר רבי אלעזר, לא לאכילה אני צריך ולא לאור אני צריך. ויעש להם, יא, ער זאגט, אבער וואס האט עס מיט דאס אז ער איז אין צפון? אה, ער זאגט אז א נארמאלער מענטש, ווי זיצט, ווי זיצט די לייכטער? לייכטער זיצט אויפן טיש, אזוי קענסטו זען וואו דו עסט. איז פון דעם אז דאס איז, דאס איז דא און דאס איז דארט, איך דארף עס נישט, איך בין okay. ויקחו אליך מיינט אז דו דארפסט עס האבן. יא, דאס איז די גרויסע, מענטשן ווערן זייער emotional פון די ניגון, הייליגער באשעפער האט אונז געבעטן דאווענען, יא, די טענה קעגן די ניגון איז, אז כאילו די אייבערשטער, ס'איז לא לאור אני צריך, איך האב געבעטן, דו דארפסט דאווענען, דו ווילסט האבן א relation, פשט איז אז ס'איז פאר דיך, ס'איז נישט פאר מיך, ס'איז פאר דיך, דו ווילסט האבן א relation מיט די אייבערשטער, איז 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 דאס איז דאס איז דיין צורך, ס'איז נישט די אייבערשטער'ס צורך. anyway, ס'איז דא א מקום פאר די ניגון אויך, אבער ס'איז אלץ בחינות. אבער על כל פנים, איז לא לאור אני צריך, איז אז די אייבערשטער ויקחו אליך, אז מיך טוט עס נישט קיין טובות, ס'איז ויקחו אליך, דו דארפסט עס האבן, דו דארפסט האבן זאל זיין א מנורה. יא, דאס זאג איך, ס'איז דא בחינות. ס'איז דא בחינה ווי ועשו לי מקדש, וואס כאילו איז צורך גבוה, און די קרבנות זענען ריח ניחוח של השם. יא, ס'איז דא בחינות, אלץ בחינות. יא, אבער א מענטש דארף פארשטיין, יעדע עבודה, אז ס'איז אזוי ווי, ס'איז אזוי ווי, ס'איז אזוי ווי, אזוי ווי א א די relation וואס דו האסט מיט דיינע קינדער, יא? יעצט, ס'איז דא א קינד וואס איז סמוך לשולחן אביו, יא? מיר רעדן א relation פון א קינד וואס איז סמוך לשולחן אביו. א קינד וואס איז סמוך לשולחן אביו איז בעצם די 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 מאמע בעט אים צו שיילן potatoes פאר די פאר די potato cake, יא? יעצט, יא איך דארף עס נישט. יא, מיר רעדן אין א אופן ווי די מאמע איז allergic צו potato cake, יא? יא, די ווארט איז אז איך דארף עס נישט האבן, דאס איז נישט פאר מיך, דאס איז פאר דיך. און ווען איך בעט דיך יעצט צו שיילן potatoes, דו טוסט מיך נישט קיין טובה, דו געבסט מיך אויגן כאילו דו טוסט מיך די גרעסטע טובה. מיך טוסט נישט קיין טובה, איך עס דאס נישט, דאס איז פאר דיך. יא, דאס דארף זיין זייער זייער קלאר, די קינד דארף דאס פארשטיין. ווען די קינד גייט אריינקומען און מאכן א גאנצע scene אז ער טוט די מאמע א טובה, איז בעצם פעלט אים, פעלט אים מורא'דיג שטארק. יעצט again, אלע קינדער טוען עס, ווייל זיי ברוך השם געזונטע קינדער, און קיין איין קינד האט נישט ליב צו peel ן potatoes. אבער דאס בעצם ווען mature דארף מען דאס פארשטיין אז דו טוסט נישט דיין מאמע א טובה, דו טוסט דיך אליין א טובה. יעצט, צו ס'איז דא אין דעם א טובה פאר די מאמע, זיכער, ווייל די מאמע סוף כל סוף וויל האבן א relation מיט איר קינד, און זי וויל געבן איר קינד צו עסן, so מיט דעם גופא וואס די קינד לייגט זיך אין א position פון נעמען און מכיר זיין און מכיר טובה זיין, דאס שטעלט אוועק א relation, so פארשטייט זיך ס'איז זיכער א אינטערעס, אויב די קינד גייט נישט שיילן די potato גייט די מאמע עס טון anyway. ווייל די מאמע וויל האבן די קינדער ביי איר טיש, ווייל די מאמע וויל האבן א relation מיט איר קינדער. און וועגן דעם וואס איז די מקדש ושכנתי בתוכם, איז אוודאי דא אין דעם אינטערעסע פאר די אייבערשטער. וואס איז לי מקדש? ווייל די אייבערשטער וויל וואוינען צוזאמען מיט כלל ישראל, די אייבערשטער וויל רוען צוזאמען מיט כלל ישראל, דאס איז אינטערעסע, ס'איז דא א צורך גבוה דארט. אבער ס'איז זיכער אז כלפי דיך ביסטו א נאר אויב דו קוקסט עס אן כאילו דו טוסט די אייבערשטער א טובה, דו מאכסט אים א משכן. דאס איז פיין. ויעש להם, ויעש לבית חלונו שקיפים אטומים, דאס איז שלמה המלך מיט די פענסטערס פון די בית המקדש, אז שקיפים אטומים לכאורה דא א שטיקל א סתירה, שקיפים מיינט אדורך, און אטומים מיינט צוגעמאכט, נו וואס מיינט דאס? שקיפים מבפנים ואטומים מבחוץ. יא, וואס הייסט שקיפים מבפנים? אז נארמאל איז די וועג ווי אזוי פענסטערס ארבעטן בדרך כלל ווען מען דארף איז מען maximize ט די sunlight אין די אין אינעווענדיג, so וואס דאס איז איז אז מען מאכט עס שמאלער פון אינדערויסן און עס spills into the room, יא so דו מאכסט די פענסטערס אזוי אזוי די זון קומט אריין און ס' spills into the room צושפרייט זיך אויס, בית המקדש איז געווען פארקערט, בית המקדש איז די איז די די exposure אין די משכן אין די בית המקדש איז געווען שמאל, so ס'איז געווען אזא קליינע sliver אינעווענדיג, און עס spilled out outside פארקערט ווייל די אור גייט פון דא אויף ארויס, נישט פון נישט פון אינדערויסן אריין. לא לאורה אני צריך, מחוץ לפרוכת הוא עדות באוהל מועד, עדות היא לכל באי עולם, ששכינה שורה בישראל. ואם תאמר לאורה אני צריך, איי וועסטו זאגן די אייבערשטער זאגט איך דארף עפעס א מנורה, ווייל לכל באי משנה שהלכו ישראל במדבר לא הלכו אלא לאורה. יא, די כלל ישראל איז געגאנגען צו א עמוד האש, מ'איז געגאנגען צו די אור פון די אייבערשטער, איז מען געגאנגען צו די אור פון די אייבערשטער וואס איך דארף עפעס צוקומען צו די מנורה פון זיבן לעמפעלעך, נאר אוודאי וואס איז די function דערפון, אלא עדות היא לכל באי עולם ששכינה שורה בישראל, מאי עדותא? אמר רבא זה נר מערבי שנותן בשמן כנגד חברותיה ונאמר לו כבאי מסיים. די עדות איז געווען אז ס'איז געווען דארט א נס, ס'איז געווען א נס אין די נר מערבי, און דאס איז, מ'האט אנגעצינדן די לעצטע און ס'האט געברענט. מען האט אנגעצינדן די ערשטע, עס איז אויסגעלאשן די לעצטע, דאס איז געווען און מער פארקערט, בעצם עס האט זיך נישט אויסגעלאשן, ממנו היו. ניין דאס איז נישט דא היינט. וואס? יא דאס איז מצד די ענין, דאס איז מצד די ענין, ער זאגט מצד, so מצד די ענין ביסטו גערעכט, מצד די ענין איז דאס אז די אייבערשטער גיבט א מצוה פון מאכן א מנורה, און פארשטייט זיך לא לאורה צריך, איז וואס די point? די point איז שהשכינה שורה בישראל, די מנורה זאגט א געוויסע השראת השכינה, אז ס'איז דא א שכינה בישראל. ס'דא נאכדעם אז בפועל אפילו בזמן הזה, כאילו זאגט די גמרא, קען מען עס זעהן פון דעם אז פון די נר מערבי. ושלום.